Honolulu. Sunin Honolulu. Oh, Sunin Honolulu. Ya kada nu, taiguihi på'go, gigon un listi na måtai este bira gi kolot nu chokolåti. Esta listo para un guaddok ya taiguini un håle'. Okay. Okay. Este siha? Todu manparehu suni este siha. Sunin Honolulu. Okay. Pues este guihi na i tabioka. Guiya este i tapioka. Tapioka ni gi fino' Chamoru mendioka. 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 Ya este guihi amarillo. You know amarillo? Kolot amariyu. Oh, kolot amariyu. Ya i mendiokan Marianas kolot å'paka'. Dos na klåsen mendioka. Actually, gi siha na maine, Marianas yan Guam, i amariyu, este guihi, actually, este guihi amariyu, pues, that's nu i trongko lao yanggen un håle', siempre un li'e' na guaha amariyu, pues i otro å'paka'. Ya kalan mannge'ña i amariyu. Yeah. Okay. Pues, guaha ta'lo mås, pat este ha' dos? Ilek-hu i åmot, este guihi hu tungo' i åbas, un gef tungo' i åbas. I åbas, ai, magåhet tåya'. Lao i hagon-ña. I hagon-ña, magåhet manma'åmot, yes. Ya este guihi lemongrass, på'go ilek-ña, lemongrass, very pretty. Pat håfa ayu lachi yu'. Este guihi på'go ai, nangga para i guihan nai. Lao put mampos manglo'. Håfa ayu na'ån-ña, ma'ålok chå'guan, lemon, lemon chå'guan. Maolek para i soup. Para un puni i guaka nai, nå'i i guaka babu ya para u påpao i sanhalom, na'hålom todu. Mungnga maleffa ni lemmai, på'go ai, na minannge' lemmai. Lao åhe' i tiempo-ña trabiha. Tunda mandikike' ha' trabiha. Sigi i tinekcha' siha guatu. Maolekña gi guatu sa' takpapa' yan litråtu i lemmai. Sa' esta magåhet, un tungo' på'go este lemmai. Hita ni Chamoru yan i Chuukese, i Palau ti yan-ñiha lemmai. I Palau ga'ña-ñiha nu este taro. Pues i avocado nai på'go, acha bebe. Alageta. Alageta lao, alageta. Atan ha' sa' esta un tungo'-ña kinu i biha. This is alageta. Lao, håfa ayu para bai fa'nu'i hao ni lemmai ni taiguini manokcha' nai. Ai, påsmo dei papåya hao på'go. Påsmo? Påsmo na, tula na. Håfa taimanu u påsmo i papåya? Sa' dikike' nai. Oh. Este guihi Starlink, este guihi Starlink. Metgot este kalan alibin telefon. Sí, kalan alibin telefon. Metgot este lao, ai, påsmo dei. Sí, sigi nai, tungo' pelende. Sí, sa' esta biha nai. Lokka ka nai på'go. Sa' esta nai sigi. Este guihi lalangita, lalangita. Lalangita. Este. Kalan kåhet. Oo, kalan kåhet lao mås dikike'. Pues hami nai ni taotao Saipan ilek-måmi mås chibi. Chibi. Sa' i taotao mampos influence from the Japanese. I fino' Japanese. Oo. Ya taimanu mafa'tinås-ña i lemmai ni ya-mu? I lemmai? Kao ma hotnu pat håfa? Annai dikike' yu' nai, ai, maolek na maolek ni fino' på'go. Atan ha' guaha unu poddong? Oo, enague' poddong. Este guihi libre otro sa' mås acha bebe. Lao trabiha este ti ready mås dångkolo. Ya komu dångkolo este ma ålok lemmai balåku. Sa' dångkolo på'go tumaiguini. Ilek-hu, sa' håfa na balåku, ilek-ña sa' atan ha' nu mampos dångkolo yan åkko'. Sa' ayu lemmai ayu ma ålok måslos, aridondodu ya fino. Lao mås månnge' i lemmai este i iyo-ta lokkue', i iyon i siha na mai. Ges marianchilu, ayu måslos lao I think that what came from Ponape. Yes.